Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat-sobat Nadel. Hari ini nih kita mau bikin resep buat obat batuk alami nih. Bagi sobat-sobat yang khawatir beli produk-produk sirup dari toko, nih bikin yang alami saja guys. Kita siapin dulu nih bahannya, yaitu kencur nih sobat. Yang ini kencur atau sekur nih. Terus kita siapin ini madu, kemudian air secukupnya sobat ya. Lalu habis itu kencurnya kita kupas, dicuci dulu kemudian dikupas, lalu kita parut sobat. Nah ini sobat nih, kencurnya yang sudah kita parut nih, kita pakai ini nih parutnya. Nah itu kita sudah parut, lalu nanti kita campur sama air nih sobat. Kita tambahkan air, lalu kita campur sama madu nih secukupnya. Cukup 3 sendok lah madunya biar nggak terlalu manis. Nah ini sobat yang udah jadi nih gitu ya.